You are about to witness one of the darkest chapters in world history. The birth and growth of the international communist conspiracy. The life and future of every human being is involved. Að vera í fullri vinnu hjá ónefndu fréttablaði við að skrifa lygar meintar bensínsprengju árásir Rottweiler meðlims er mjög heimskulegt. Lágkúrulegum siðleysingjum bent á starfi í pilsuvagni fremur við fjölmiðlun. Þeir sem teljast í þessa hóps eru vinsanlegast bennir að fara yfir að djöfla sér og skjóta sig í hausinn.